como sea. Tú me quieres que le estás marque que no te conteste. Yo le mandé un mensaje anoche y hasta ahorita no está visto. Hola, hola, ¿qué tal? Buenos días, seguidores de la página de la Calentana Lubimex. Buenos días, buenos días. Buenos días, estamos desde en medio de un cañaveral en el Salitre Temascaltepec. En el Salitre Temascaltepec. Y bueno, estamos aquí a solicitud e invitación de los productores de caña de esta región. Como yo les había dicho anteriormente, que la capital estatal de producción de caña en el Estado de México es este lugar. Aquí es a donde se produce la mayor cantidad de caña en el Estado de México. Esta parte de San Pedro Tenayac, el Potrero, la Finca, el Salitre, Lampazos, bueno, esta región. Y bueno, derivado de las últimas lluvias que cayeron que fueron acompañadas por ráfagas de aire, pues miren los estragos que les ocasionó a los productores de caña. Aquí se encuentra una parte de ellos. Vamos a hacer un recorrido por otros predios, en otros predios, para dar testimonio de los estragos que provocó estas lluvias. Desde el día de ayer han estado intentando contactarse con la presidenta municipal de Temascaltepec y hasta este momento, siendo las 10 de la mañana con 39 minutos, ni tan siquiera les han visto el mensaje, así de fácil. Y ellos tienen mucha preocupación porque estamos hablando de cientos de miles de pesos en pérdidas en más de una veintena de productores de caña. O sea, no estamos hablando que perdió una sola persona, son varios productores que están perdiendo. Es más, con las pérdidas que tienen ahorita por la caña que les tumbó, ya no alcanzan a recuperar lo invertido. Y nos pidieron que viniéramos aquí para implorar, para pedirles, o de qué manera se le puede decir al gobierno que por favor atienda la solicitud de ellos de que vengan a ver sus cultivos y ver la manera en que se les puede ayudar. Ellos ya tienen muchas ideas de cómo les pueden ayudar, pero que sean ellos quienes se los expliquen. Aquí estamos. ¿Quién es el dueño de este predio? Usted mero. ¿Cuándo le pasó este desastre aquí? Fue el viernes en la tarde, ya como a las 7, 8 de la noche, cuando cayó mucha lluvia, mucha agua y pues luego se hizo de noche. Ya no pude venir a ver aquí la planta, pero vine el sábado en la mañana y encontré que pues ya se había caído todo este resto de caña. Pues yo la tengo aquí con un mediero que trabajó él y la tenemos entre dos. Y pues la verdad sí nos está perjudicando esta pérdida, porque tan solo este pedazo que se está viendo aquí, que se cayó, yo creo que fácil llega el costo a unos 100,000 varos. Aquí la manejamos por rollo. Un rollo equivale a 25 cañas que se hacen para mandarla en el camión. El camión se lleva 150 rollos, nada más, que ya vienen siendo pues un promedio de 12 toneladas. El costo del rollo pues anda entre 190 y 200 varos aproximadamente. A veces varía tantito, unos 10 o 15 pesos de acuerdo a cómo está la mercancía. Y pues es la única cosecha, la única opción que tenemos aquí como campesinos para poder sobrevivir
y seguir trabajando el próximo año que viene. ¿Qué le diría a la presidenta municipal? ¿Qué le pediría a la presidenta municipal? ¿Qué le pediría a la gobernadora, al gobierno federal? Porque nos comentan, ahorita nos vamos a ir con unos productores que nos estaban mostrando que desde el día de ayer estuvieron mensajeando, mandándole mensajes a la presidenta municipal de Temas, y hasta este momento no se ha dignado ni tan siquiera verlos, o posiblemente lo tienen que no se nota si los vio o no, porque muchos así les ponen, ¿no? Pero no les han contestado, no saben nada, están preocupados ustedes por la... ¿Qué le diría? ¿Qué mensaje le diría? Yo lo que le pido a la presidenta municipal de aquí de Temascaltepec, pues que aquí estamos con los delegados. Yo represento el ejido, soy el comisariado del ejido de aquí de las 5 delegaciones a donde se siembra la caña. Usted es el comisariado de las 5 delegaciones, de la zona productora de caña. Sí, y de todo el ejido. De todo el ejido. Estamos aquí con el delegado de aquí del Salitre, con el delegado de la finca y los que compran la caña, que la llevan a México. Entonces lo que le pedimos, señora presidenta, de que nos haga favor de comunicarnos con la gobernadora para que se dé cuenta lo que nos está sucediendo hasta el día de hoy. Y aquí un comprador le va a decir con respecto a los lugares que supuestamente le dan allá en la central de abastos en México, que son unos lugares muy pequeñitos y no cabe más que un medio viaje, y para descargar un viaje completo no hay espacio, y otra que les están cobrando muy caro, que también por medio de ustedes y la gobernadora nos hicieran favor de también a ver si hubiera contacto con la presidenta de la Ciudad de México. Con la jefa de gobierno de la Ciudad de México y los administradores de la central de abastos. Exactamente, sí. A ver, para dejarles un contexto, yo lo escucho a usted y ustedes ya tienen una visión bien de lo que están diciendo. Les rentan en la central de abastos un pequeño lugar donde les cobran muy caro y no les permite ni tan siquiera descargar un carro completo de caña. Entonces, navegan mucho. Entonces, esa es una de las partes que piden ellos, que haya una mesa de trabajo entre productores y autoridades municipales, estatales y federales para darle seguimiento, porque si los abandonan por todas estas pérdidas que vemos en este momento, va a ser muy complicado que vuelvan a querer sembrar caña, porque pues las pérdidas estamos hablando de cientos de miles de pesos. Entonces, usted le pide a la presidenta que se formen mesas de trabajo tanto con el gobierno del estado y federal para que vean cómo les pueden ayudar, porque sí están en una difícil situación por pérdidas por la temporada de lluvias. Claro que sí. Ahorita pues estamos en esta huerta, en este predio, pero ahorita nos vamos a trasladar a otras huertas, y que fuera pues pronto, porque esto no sabemos si al rato o mañana pues siga cayendo más estragos de aire y de agua, y se va a seguir cayendo todavía la poquita que sobra parada. Sí. Bueno, les voy a mostrar para que vean. Bueno, esta es la caña parada, miren, que les gusta 5 metros. 4, pasa de 4 metros, pero esta es la caña. Y ya estaba en un momento casi ya lista para mercado. Casi lista para mercado. Y estos son los estragos que le ocasionó, miren. Aquí está. Esto es todo lo que les tumbó el aire, miren. Un desastre. Por eso están preocupados ellos y nos hablaron a la Calentana y dijimos, hay que hacer transmisión en vivo. Transmisión en vivo para que se vea la magnitud
del desastre, porque me decían que un video o algo, pues yo decía, esto se tiene que hacer con transmisión en vivo para que las autoridades dimensionen la gravedad de las pérdidas que tienen estos productores de caña aquí en el ejido de aquí de San Pedro Tenayac, La Finca, El Potrero, Salitre. Bueno, toda esta región es la zona cañera y están preocupados porque están hablando de cientos de miles de pesos de pérdidas y les preocupa más que las autoridades locales no den la cara, porque ya le informaron a la presidenta municipal, ya le mandaron mensajes. A ver, por ahí tienen a la mano los mensajes que le mandaron a la presidenta. Miren, les vamos a mostrar. Y no ha contestado. O sea, ¿qué onda? ¿Qué onda con la presidenta municipal de Temas? Miren. 6:40 ayer, llamadas que le tengo. Miren, aquí están las llamadas y mensajes. 6:39, 6:40, mira, no está ni en visto todavía. Ahí está, para que vean. Son mensajes que le han mandado a la presidenta municipal de Temascaltepec y hasta el momento no ha contestado. Están preocupados porque no estamos hablando de 2 pesos, 100 pesos, 1000 pesos. Son cientos de miles de pesos en pérdidas que tienen en este momento estos productores de caña. ¿Alguien quiere comentar algo más? A ver, compañerito. Pues sí, mire, buenas tardes. Mi nombre es Abel Ponce Cabrera, soy de La Finca, productor en caña y también comerciante para la central de abastos, que es Iztapalapa. Mi inquietud es, con el grupo que estamos de gente y el grupo que está en México, mi inquietud es que la señora gobernadora se le haga un llamado y la señora gobernadora le haga el llamado a la jefa de gobierno, a Clara Bulgara, y allí ella misma le va a hacer el llamado a la directora, y la directora al director, que ya estamos en visto con ella. Para que les den más facilidades para la comercialización de su caña. Porque sí nos dieron facilidades, pero esa facilidad que nos dieron, de cuenta que nos corrieron. Y así nos lo dijeron. Y si quieren, y si no, busquen en otro lado donde puedan meter su producto. ¿En qué forma le estoy diciendo eso? Porque nos cobraron el triple. ¿Sí? Si nos cobraban 5,000, aparte de las pérdidas que tienen ahorita, les van a cobrar el triple. Y eso, bueno, no nos negamos a pagar por las necesidades que se están viendo, sino que nos están dando 4 metros por 1,20, que te entran 40 bultos de caña que se ve aquí, y asómense la cantidad que ahorita vamos a recorrer otras partes que se ve más trágica la cosa. Ahorita esta la tienen que sacar. La tenemos que sacar, acomodarla, pero no tenemos a dónde acomodarla ya. No hay a dónde llegarla. No hay campo, no hay. Entonces, a lo que vamos, usted está planteando que se les abra un espacio de inmediato en la central de abastos para que estas pérdidas pues ya no sean tantas pérdidas, pues, que puedan sacar a vender eso, porque no tienen mercado en este momento. Esta caña, si no se levanta de aquí a 2 días, ya se echó a perder. Y si la llegamos a México, nos dilata hasta 20 días. Y en 20 días ya se fue. Porque no tienes dónde descargar. No tenemos campo. No tienen a dónde descargar. Si la llegamos, campo ahí, si la llegamos, como la descargamos, en la noche llegan los de administración y nos la levantan y se la llevan. ¿Sí? Eso le pedimos al gobierno del estado, al gobierno del distrito, a la jefa, que nos eche la mano, por favor. Ok. Son pérdidas, ahora sí vamos a hablar. Usted decía de cientos de pesos, son de millones que están. Son de millones. Vamos a recorrer otras parcelas más. O sea, hay mucho más devastación. Mucho más, sí. Y necesitan que toda esta caña que está tirada, que no se pierda. Ya está tirada, pero hay que venderla. Y a nosotros nos preocupa mucho porque esto es que como el estado de Morelos, ellos tienen ingenio si ahí se les queda para ellos es lo mismo. Tienen ingenio a dónde trabajar su caña, pero nosotros ya se quedó. Y estamos muy sentidos aquí con los delegados que aquí están. Aquí están 3 delegados y el comisariado. La señora presidenta no ven ni los mensajes. Sí, así siempre. Hay molestia de ustedes con la presidenta municipal porque los ha ignorado, los ha marginado, no se dignan ni tan siquiera a contestarles los mensajes. Ahorita vamos a ir para que vea los caminos a cosecha, cómo los tenemos, que no se preocupan ni por mandarnos algo
un carrito de grava, un carrito de algo. ¿Los ha visitado después de la campaña? La campaña no se ha parado la señora. No ha venido para acá. Para mi señorita todavía la conozco muy bien. Y ella a mí. Ella lo conoce y usted la conoce y no ha venido para acá. Los ha dejado abandonados. No sabe cómo están los caminos, no sabe que se les cayó la calle. Bueno, y sí ya lo sabe, ahorita yo creo que ya, pero también yo creo que ya vio los mensajes que le han estado mandando desde el día de ayer y le han estado marcando y que no se ha dignado ni a contestar, ni llamadas, ni mensajes. Bueno, aquí está un mensaje claro para la presidenta municipal de Temascaltepec. A nosotros en Calentana Lubimex nos informaron el día de ayer por la tarde-noche a raíz de que no les dan respuesta y ellos tienen que sacar este producto, tienen que sacar la caña a fuerzas y no tienen a dónde llevarla. Y están implorando que el gobierno del estado tiene los mecanismos, tiene los contactos suficientes para que les abran un espacio en la central de abastos en la Ciudad de México para que puedan sacar en los próximos 2-3 días, sacar toda la caña que les tiró, que es la que se va a echar a perder si no se saca. Pero la van a llevar. No tienen a dónde, no tienen ingenios a la mano, necesitan ayuda del gobierno. Gobierno municipal, gobierno del estado, gobierno federal, no dejen solos a estos productores. Miren, para que vean el desastre que les causó, toda esta caña no está echada a perder, se puede comercializar, está buena, pero lo que necesitan es un lugar para comercializarla y ellos no tienen a dónde. A ellos les abren un espacio en la central de abastos donde solamente pueden meter medio camión y hasta que terminan otro medio camión, no tienen a dónde descargar y ahorita estamos hablando de muchos camiones que se tienen que sacar en próximos 3 días. ¿Cuántos camiones calculan que es los que tienen que sacar? Por todas las pérdidas, en todo lo que está tirado ahorita. Como unos 200, ¿verdad? 200 camiones de caña. Escúchenlo bien, gobierno del estado. No estamos hablando, es lo que tienen que sacar ahorita, de urgencia. De urgencia porque tienen solamente 2-3 días para cortarla, sacarla, porque si no se les va a echar a perder. Porque esta caña, así como está tirada y ya sin media despegada una que otra del suelo que ya está, se quebra, se abre, bueno, se enraiza de la mitad, entonces tienen que sacarla por fuerza ya y urge que les consigan un lugar para comercializarla dentro de la central de abastos y sacar. Estamos hablando de 200 camiones de caña que tienen que salir en los próximos 2-3 días de urgencia. Tome nota, presidenta municipal, se le hace una invitación. Vengan, no le crean a la Calentana si usted no quiere, pero venga y déles la cara, por el amor de Dios, a estas gentes. Le digo porque me consta la marginación en que los tienen, me consta. Le buscan porque son gente de trabajo, es gente honrada que se dedica a trabajar en esto por muchas décadas. Es herencia de sus padres, de sus abuelos, el cultivo de la caña en estos lugares. Pero ante las necesidades y el olvido en que los tienen, se ven obligados a estar diciendo lo que están diciendo. Y a alguno que otros con miedo, pues de que ya los marginen más. Ya me pusiste en mal con la Calentana, ahora cero ayuda. Porque también para eso se presta. Presidenta municipal de Temascaltepec, sí es bueno, lo entendemos, pero yo lo sigo a todos los presidentes municipales y perdón por lo que voy a decirle, pero no deje de ser tan populista, de ponerse allí con una pala a estar quitando un derrumbe, nada más por querer que la vean haciendo eso. Está bien, pero ese es populismo, señora presidenta. Es populismo, porque díganme realmente cuántos derrumbes puede hacer usted, puede recoger usted, más sin en cambio sí puede atender a todas estas gentes. Asuma con responsabilidad y con verdadera intención de ayudar a las personas.
sin populismo. Aquí se necesita su presencia. Es más, véngase con un machete y si le gusta que le tomen fotografías haciendo quehacer, véngase a cortar caña. Le hacemos la invitación, presidenta municipal. Véngase para que dimensione las pérdidas que tienen los ciudadanos de su municipio. Perdón por ser tan fuerte con lo que le digo, pero no da lugar para decirle otras cosas, señora presidenta. La están esperando, vamos a estar ahorita aquí todo el día con ellos, vamos a hacer un recorrido de todos los terrenos que fueron afectados. Ya lo dijeron, estamos hablando de más de 200 camiones de caña que se tienen que sacar a la voz de ya, porque si no, sus pérdidas serán totales. Aquí pueden recuperar su dinero todavía. Entonces, ayude, presidenta, dígnese en contestar los mensajes, las llamadas, me están mostrando los teléfonos, ahí están. ¿Qué onda? Bueno, aquí se encuentran algunos de los productores, otros ya se fueron para los otros predios. Están los delegados municipales de estas comunidades, de tres delegaciones, hay 3 delegados y también el comisariado ejidal que abarca todas esas delegaciones. Zona productora de caña. Nos vamos a ir a documentar a otros predios porque sí tienen unas pérdidas bastante grandes. Aquí está, aquí no hay señal. Nos trajimos nuestro equipo de antena satelital para poderlo llevar en vivo, para que no fueran a decir, editas los videos, ya por estar chingando o no sé. Aquí está la muestra, señores, miren, desde el lugar del desastre. Ayúdenles, autoridades municipales, estatales, federales y a quien competa. No dejen que se pierda toda esta caña que ya está tirada y que se tiene que comercializar a la voz de ya. Tienen muy pocos días, 2, 3 días, lo están diciendo los expertos, los conocedores, los sembradores de caña en esta región. Les vuelvo a reiterar, esta es la capital estatal de producción de caña dentro del Estado de México. Dentro del Estado de México, este es el lugar a donde más se produce caña. Están abandonados en este momento. Debería de sentirse orgullosa la presidenta municipal de decir, en mi municipio tengo las delegaciones más productoras de caña del estado. Pero yo creo que pues no se siente orgullosa de eso porque ella no los atiende. Vamos a cortar transmisión y nos vamos a documentar otros predios.